Della pirra è la fine mi sa eh Tiro col cortello quando giro per tuffello Allora adesso voi siete dei fantasmi Dovete scegliere uno dei tizi qua per terra E rianimarlo Allora mettetevi su una finestra Sì ma non tutti sulla stessa Ah devo costruire? Devo spegne i soldi? Oh li prendi se ricostruisci Ah ma te cazzi per ogni cosa ma non ci ho mai giocato Devo premita Regasso è in ulti? No sei morto Spesso 75 euro ancora Rega dovete prendere l'arma a muro Dov'è l'arma a muro? Ma come fate a morire il primo round? Ma sei stato pure tu prima Aspetta oh Non uccidete sto zombie che vedete qua Il crocchio l'ha ucciso Ma c'era un altro ci sono altri due qua C'era un altro Stoffa punti No non prendere i punti doppi Bravo Ma quanto tankano sti zombie a livello 2? Io ho pagato 500 c'era lo sconto Ho preso il pezzo di Brut non ho po' mi l'arma No che cazzo non l'ho presa che vuoi? Perché mi stanno a svuotare allo studio? Bisognerebbe uccidere degli zombie vicino a sto cane Perché così lui si fida e dopo ci darà un'arma po' forte Assurda mappa Eh c'è il vero podcast Stanno incassato Devi dargli un po' del cerco Allora Boni Sì Ma è la cassa? Ed è la cassa tra poco Per questo io vi vorrei aiutare ma Ma quindi il lupo è il nostro amico eh? Sì vi dargli la magnacente Ok caro va bene Adesso qua rinforzano un sacco di stronzi regà Spero abbiate munizioni perché io non ne ho Sì sarebbe bello se uno morrisse vicino al cane comunque Un po' ogni tanto Ma ok allora non giustiziate lì abbi pazienza Ecco da da questo qua uccidete Eccolo Vabbè comunque le riscucchia Sì sì uccidete Sono tanti sono tanti Penso che dobbiamo sparare regà Spari Come siete messi a munizioni voi? Quante ne avete? Eh non le sto manco a vedere Non lo vedo Oh munizioni massime Piglia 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 quella roba lì di fronte a te Diego Vai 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 Adesso io muoio Ma lasciatemi Non tiratemi su da terra Ok? Ok È abbastanza semplice come comando? Bene È una goal ben chiara Fermi Non toccate il mio merto Perché hai tirato la corrente? Chi è questo? Lo rianimo Rianimalo Sono morto anch'io Attacchi al zombie C'è stato uno grosso regà Incazzato Miro la testa Miro la testa Miro la testa Solo la testa Per due ancora Via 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 Uccidete con il coltello Con il tuffello Eh sì Con il coltello Poi dobbiamo usare Non pagare Ma anche perché Oh dietro dietro No Ma si stupido Ma che cazzo avete fatto? Regà vai dietro là Ah Mattia Ma perché Mattia? Ma hai pagato te Dai io non c'ho soldi Come posso pagare? Diego Io e te Io e te dobbiamo rimanere qua Fino a che non torna la gondola Adesso sono io Io sto là Siamo io e te Mattia Diego siamo io e te qua Stai tranquillo? Non uccidere i zombie Mi sa che è l'ultimo questo Fermo non uccidere Diego Non uccidere Non uccidere Non uccidere Non uccidere Non uccidere Regà vorrei delle cose un po' più chiare Non so Sono danni Non lo sai con Diego Diego Ah chi è quello? Ancora Ancora anche da dietro Quindi qualcuno copre dietro Ci menzano Ci menzano anni Io c'è il Garand eh Ah te lo fai a mangiare Ah c'è il muro il Garand Siamo altri pezzi Era l'inizio mappa Regà dietro Sei zombie a lui Deve mangiare E poi sparisce E allora facciamoli passare avanti no? Deve portare avanti Portare avanti Cazzo stanno qua Se si mangia Adesso prendiamo un'arma Prendiamo un'arma Tranquilli Mangia solo quelli dietro di me comunque Mangia tutti Io ho finito i colpi regà eh Eh io ce n'ho 41 Io ce n'ho 10 Allora serve il Garand di Nanni Compra una piglia piglia Venite Correte con me qua Dove ci sono i mostri I mondi Perché hai cattato una granata? Eh ho sbagliato Eh mi sa che mi ha scappato subito Pegliatevi il Garand qua a muro Ma il Thompson questo Non è il Garand Compra quel cazzo che è Oh chi è il giallo? Bro siamo tutti uguali Non capisco perché sto razzismo oggi Sì infatti Eh caricate tutti le ammo Siete full? Io so fullissimo Ma perché altri? Mi fai prendere a me queste cose Vatti gli altri Chiedo scusa per la mia ingordigia Hai ragione Veramente perdonami Ehi oh Porta che ha aperto Nanni prima Ma ha finito Nanni Regà Porta che ha aperto Nanni Porta che ha aperto Nanni Eh sì sì Ale devi stare un pochino più sveglio Non troppo Ma sono dentro io da mezz'ora Imbecille Qua qua Muoversi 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 No ragazzi non capisco un cazzo Che enorme sta mappa Intanto posso ricordare i 15 euro spesi? Ma comunque è figa è figa È figa È figa per vent'anni a sto gioco Per 15 euro Vabbè ho capito Ma manco a farlo pesare però Oh Bro uccidetelo Eh porca due che paura Bro io ti seguo Salite le scale Salite le scale Per rire Salite le scale Ho aperto la cosa io Bravo Bravo Poi la usiamo Salite le scale Regà salite le scale Sì sì Stai calmo Calmo caro Incazzato come una bestia sei Mi pazienza Ammi le scale? Sì ragazzi dietro c'è Sì sì ma arrivano un po' di gente dietro Ho capito Perché le hai aggerati Scusami Ma si aggerano comunque È normalità Sì però regà Tranquilli Chill Chill Instant kill Tappali capo tappali Via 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 Come su Tarkov Eeeh Non uccidete questi Fermi Oddio scusa Va bene Eh va bene Non ci sono solo uno Io pure eh Te giuro Adesso fate così Correte ma non uccideteli Teneteveli così Come se vi fate incorrere Eh ma Mattia Ma ne sono un po' troppi Sono troppi bro Ma vabbè Ma sono tre Non devi sparare bro Non sparare Vabbè Settro là Ne manca uno Ne manca Questa zona dove Abbiamo aperto io Mattia È un'ottima zona per Farsi rincorrere Qui dentro C'è un sacco di spazio Per farsi rincorrere Dagli stronzi E quindi Non prendere sostanzialmente Danno A gratis Va bene Quella porta non si apre Non l'ho ammazzate Non ha sparato un'anni Capo Eh Mattia Che l'ha ucciso Ho sparato io Ma io l'ho ricordato anche a lui Allora gente Adesso questa zona È ottima per ucciderli Cercate di farvi rincorrere a modo Non sprecate i proietti Per ucciderne uno Cercate sempre di ucciderne più di uno insieme Dica a me che stai a fa' però Non ha nì Che è? Oh che è? Sto sparando i zombie Ma appena fatto una goal Eh bisogna ucciderli Sarebbe meglio cercare di sparmiare munizioni Visto che non possiamo No ma a me Capito come l'hanno ammazzato Allora Un cerchio di muro Di zombie Devo fare È una rosa Poi se ce n'è uno solo Vabbè ma Sarebbe il caso di farsi rincorrere da uno o due Vabbè inizia a corre Ma c'è l'ora nuovo Che vuol dire? No caro dovresti Centrinare i colpi Ma c'è la 2000 Cosa dovremmo fare? Dovremmo correre tutti nella stessa direzione Eh sì regà Mi hai ristato a manna contro No regà mi state in culo Perdo il jugger out Ti pazzisco Eh capo C'è caso di non ti testa in out Ma perché vi siete messi nell'angolino? Oh croff Ti promettete che cerchiamo di tenerne in vivo almeno uno? Ok lo facciamo Non uccidere capo Anche se ti fa male No neanche No gli hai sparato Ti ha sparato Advertimento È d'avvertimento Che cazzordi Regà lo tengo io Atrix e Dada Vi fate una corsa con questo zombie Io porto un anno Ma perché lo fa pure io scusa E basta uno Noi ci diamo il cambio Vi prego Tenetelo Perché mi stanco Nanni Vieni con me Vi prego non ammazzatelo Regà perché moriamo adesso Ma però Giuro Cioè non ci tratta da stupidi Cioè non ammazziamo Cioè scusami Va bene Allora non rianimarmi Faccio una cosa Tu stai vicino a me Nel caso in cui io stia per morire Rianima Ti avviso io Nanni Ti avviso io Nanni Adesso ti faccio prendere la cassa gratis Non rianimarmi te prego Perché se no qua Ok Adesso Nanni si è aperta la porta Credo Sì Stai vicino me Spiegabile il motivo per cui stiamo facendo questa cosa Perché non ce l'ha detto Non ci spiega un cazzo Che magari non serve un cazzo E ci stanno trollare Capito? State calmi Rianimare Già con meno di due ore così Rianimorso Fai punti Dai Allora Nanni Vieni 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 qua Questa dovrebbe essere la cassa Eccola Prenditi quello che vi serve Oh Ci siamo rotti i coglioni Allora Nanni Adesso ti Ascoltami Devi fare una roba molto semplice Allora Guarda qua cosa c'è Vedi qua in questa stanza Qui c'è la speed cola Ti ricordi? Sì sì Bene Adesso tu devi fare la cosa che ho fatto io Cioè morire sulla corrente E venire qui e dare corrente A questa cosa Muori Vai muori Oddio L'abbiamo fea No è lì è lì Ok Stai nella stanza E spari Abbiamo corso troppo Basta non ne posso più Veramente È frustrante Vai Adesso hai visto cicalone Cicalone Sei uguale Tampore che non pazzisco eh No Scusami Arrivo lì Arrivo lì ragazzi Dai Ma ti puoi fare un giro Io devo postare una cosa Arrivo Vai vai Mette filo Vai vai me pure che lo tengo io No dai non mi fido Non mi fido No faccio No no Tu lo ammazzi Sto tenendo io Allora Matti Ascoltami un attimo Allora dentro lì Dove c'è la lavatrice Dove c'è la lavatrice Sì C'è una piccola C'è una Una volt energy qua Vedi sta roba Aspetta Ho fatto il giro Perché mi ha aggerato Aspetta Ok Guarda qua Ormai ho capito il trucco del gioco L'ho capito Eccomi Mammi ti emmero te per favore C'è fai qualcosa Eccomi Questo Lo vedi Ok allora Adesso devi fare sta cosa qua Seguimi Vieni qua Pronto cara Pronto Venga con calma E adesso qui c'è una corrente Tu toccando questa cosa morirai Morirò Vai fallo Fidati tranquillo Bene Ora seguimi In quella versione Fantasmica Spara l'energia elettrica Alla cosa che ti ho mostrato un secondo fa Allo zombie Deve fare quindi No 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 Alla Alla Eccolo qua Spara lì perfetto Adesso vai sul tuo corpo E rianimati Ok E poi E adesso noi abbiamo attivato una roba che ci servirà tra poco Tranquilli È la versione potenziata Occhio Nanni Attento Via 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 Però mi è partito un colpo proprio di paura Seguite me che ho anche lo zombie E vi porto a prendere un'arma a Nanni Ad Atrix e Dada Va bene? Molto bene Venite Non sparate lo zombie e camminate Non so ne ammazzate lo zombie per favore Chill Ma io per favore Dove è andato? Io non me la sento Oh Non sparava là bro Vabbè ora C'è bisogno di urlare così Era lo zombie normale Allora di qua Esatto Andate avanti Andavanti Qui a destra Qui dietro c'è una cassa di armi casuali Prendetela Io tengo lo zombie A turno Vado io Bro Bro Non so come togli Regà non so come togli la granata Oh I do Ritardato Bro per ammazzare lo zombie Prendola Kimbo È buona Il coglione Bro Non so panicare E rica c'è un coso dietro No è arrivato È arrivato No rica Spara senza remore Spara senza remore Ma ho preso A me è uscita un'arma de merda comunque Normale caro Eeeh Avete ucciso lo zombie Oh È il taiga Il cazzo è il taiga Oh bro Io non ho munizio Ecco il piglia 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 Caricato Ma no Usami vecchio non c'ho un cazzo Suka Non lo so Ma questa arma è fortissima Ascoltate dobbiamo andare giù nelle scale Dovete Dobbiamo andare insieme raga Io c'ho due gol Prima sono rimasti raga Da me è munizioni Nani non mi dai cover Regge però così Hai capito Ci sono 6.000 Segui segui Nooo Ok no in realtà va bene adesso Ci sta Ok adesso siamo di nuovo qua Oh ma questo abbiamo scopato Adesso ancora cammina Ma ancora qua dentro Ma è la stanza della morte questa Dentro dove si farmano le tiglie Mattia coprimi Copro la porta Ok ti guardo io Ti guardo il back C'è mille zombie Che back mi guardi Gli ho uccisi Cercate di non ricaricare insieme Mettetemi d'accordo un attimo Via Sì sicuramente succederà Sì infatti Immagino proprio che andrà proprio così Spara Mattia Spara In disguise Che cazzo è Uccisione istantanee Piglia piglia subito zi Un colpo si ammazzano Ragazzi ma Ma siamo un po' semplice O siamo nei forti non lo so Stiamo sculando una serie di perk Siamo nei forti ok Ok hai sculato la Raygun Mattia c'è C'è la Raygun Non capisco La Raygun L'arma che c'hai Mattia Raygun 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 C'è la guardia Ci penso io La guardia va mirato alla testa Bisogna mirare alla testa della guardia Ma perché è tremaduto qua La guardia Ma che cazzo ho avuto È forte la guardione eh Ho capito regà Però ho capito Pazienza Di adesso io Mattia Ce ne sono Circa 800 Di uccidere Ma tu da massi doppi zombie Con questa arma È normale C'ho l'arma quella Quella sbroccata Ma non li veloci e cogli Faccio anche pure attacco Ah bro ma sono tra quelli dietro Credimi Hanno i nanni Hanno i nanni Tutto a posto Eh sì sì Lo so Sto guardando Oh ragazzi Come stiamo si è tappati Benissimo No Mattia no Stiamo sculando come la Ma che se non due Non me l'altra arma Cristo addio Eh bro ma ammazzavo data Cioè nel senso non mi ha coperto Ma che stai a di Dove ho fatto a morire con la range Mattia Ah e dovevi pressarci No dai l'arresto tua Usa la tua Mattia Ragazzi Non uccideteli Iniziamo a tenerli Fermi fermi Il perdolo Pio però eh Iniziamo a tenerli Dai Ma questo è la mattina Ma mannaggia la puttana No nanni Ma sono 2000 sono Ma che tieni No no questi sono gli ultimi Mattia sono gli ultimi Mattia sono gli ultimi Mattia sono gli ultimi Questo è quelli che stanno arrivando Ma mi stai dicendo Di uccideli o no Nanni li smetti Di scrivere La bomba no La bomba no Non prendete la bomba Boni questi sono gli ultimi Vi prego di non uccideteli Vi scongiurro Raga moriamo immediatamente Se no Sei calmo Ho visto Bene Mattia Puoi venire qua nella lavanderia E continuare a farti rincorrere Dallo zombie Arrivo Ce l'ho fatta Ce l'hai fatta a fare Esattamente cosa E sono arrivato qua Cazzo Bravo Ok adesso Tu ti fai rincorrere E io E gli altri Un minuto l'ammazzo eh Non uccidelo Non uccidelo Non farlo Un minuto l'ammazzo capo Non farlo Un minuto d'orologio Qual è l'arma meglio Di quella mia Questa no È fortissimo È fortissimo questo Il cecco Buono regà Ma sei serio Oh ma schifo Porco oddio Ma sei strano Ma io che cazzo ne so Calmi Calmi Regà posso canticchiare Un motivetto di destra No Ah ok ok Non lo faccio Ah scusate Te l'ho chiesto bro Vieni a correre tu Con lo zombie Che voglio avere il gun Vai vai Oh oddio Tu sei il jug Prendilo Prendilo Non posso prendere Le tue armi È la tua Non è la mia L'avevi fatto tu Ma era mia Mamma mia Che documenti Dio Dio Cristo Faccio così Non è meglio Che non mi vede Niente ho pagato io No ti vede Mattia L'ho disagherato L'ho disagherato Ah Trix Tu c'hai un uno Sull'occhio Eh sì No zero Nanni tu c'hai un uno Eh no zero Allora Diego Prendi questa cosa qui Questa corda Prendila te Vedi tranquillo Adesso dobbiamo Iniziare a costruire L'aereo Per scappare da qua E l'aereo serve Per diventare Molto più forti Ma a parte che Vabbè Ok Chi è che ha preso i vestiti Nella lavatrice È morto lo zombie Vero E Ragà no Non ti vedo Allora Posso spiare Allora No dai Però regà Regà Tornate qua Tornate nella lavanderia Tranquilli Tranquilli Tornate Nella lavanderia E Ci pensiamo in nanni qua Ah ma state qua voi Ti ho detto che siamo qua Sei morto pure Dio cristo Dai No la miranima Cos Grazie capo Oh bene L'ultimo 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 No non è l'ultimo Ce l'ho io Attacca di uccidere Qual è l'ultimo Ce l'ho io Ce l'ho io Ce l'ho io Ce l'hai tu Ok L'ho uccito questo Ok Diego non ammazzare il tuo Ora Mattia se vuoi Anche tu puoi andare in giro A cercarti Ti ricordi dove era il juggernaut Quello per reggere No non ce l'ho più io Ce l'ha nanni Ecco E nanni l'ho ucciso Mattia non importa Torniamo qui Nanni l'ho ucciso Eh ho capito C'è l'hanno pagato No Ma si è venuto dietro Gli stanno a promettere Stanno in chat Per trollare Scusami Come faccio a morire Davanti alla corrente Non serve che muori Davanti alla corrente Perché dovresti morire Davanti alla corrente Devo attivare una Una cosa Una Bevanda Perché Ma che no Che bevanda devi attivare Una bevanda di merda No ma ha detto in chat Che ne sanno più di te Ma potrebbe Se no il cazzo Ma perché c'è qualcuno Che sta sparando Attraverso una grata Eeeh No Oh bro Audio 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 Pezzi di merda Ma che sei cretino Ma scusa Ma voi state qua a farmi i cazzi vostri Che richiamo è audio Noi qua a fare fatica A uccidere voi Voi fate le seghe Ok bro Vi prego Giustizialo Ma perché giustizialo Mi serve che uno Lo guardi sempre Perché sti qua Su Black Ops 2 Muoiono Vi dovete Semplicemente fare questo Niente Dovete solamente andare Un po' alla volta Lontano da lui Potete farlo Una persona Lo spesso Eh si La speedcola Allora mi serve Cercare un pezzo Ecco E' morto Cioffi Mi sa Torniamo giù Sono gli ultimi Ragazzo Craccato Sono gli ultimi Ce ne sono due Ragazzi Craccati Questo è lo giustizio Ma perché Lo uccidi Mattia Craccato caro E qua vedi che Ma non morirà Perché adesso uno Tra voi due Lo ucciderà Bisogna stargli vicino Però perché muoiono Se li lasci da soli Muoiono tipo di solitudine Come muoiono Come muoiono Muoiono da soli Perché è fatto apposta Per non fare Non rischia Non rischia Non rischia Io faccio Attivo quello che posso Attivare E poi Attiviamo La rega Fa splash damage Imbicille Sì Ecco come è morto Di prima No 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 Mi sembra veramente Boni Boni Ah bro Mi prego Io mi sento Che state facendo cose Oh io Mi hanno fatto la sagoma 13 volte Mi prego Basta Matti Una roulette Una roulette russa Secondo te Con un colpo di coltello Muore un po' Rimane vivo Ok Però non in testa Nanni devi venire con me Un attimo adesso No dai Non ma Allora Nanni Adesso io vengo da te Tu mi devi seguire Devi consegnare una cosa Ok Sì Hai te però E te soltanto No dai Lasci Atrix qua Ah porco di ragione No l'hai preso L'hai preso Ma come l'hai preso L'ha preso nella gamba L'ha preso Ma non ce l'ha Cioè nella Nell'audio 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 Dove cazzo è Dove siete voi due Allora Adesso mi servirà Mi serve Nanni Non c'ho un cazzo a fare Nanni devi venire No servi tu Lasciami qua Dai Sì sì Non li sparare Mentre te ne vai Non li sto sparando Mentre me ne vado Ma ti prego Lo puoi tenere Ti giuro E poi potete far Io capisco che sia di vita L'importanza Ed è per quello Che è difficile Me ne frego un cazzo Cioè No così muori Ma c'è il danno Attraverso la gra Ah c'è Muori di solitudine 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 Oh so sporato Te l'ho detto L'ho appena ucciso Va bene No Bruno L'ho ucciso No parole Mattia Non gli ho sparato Non gli ho sparato Giuro Regà in bocca al lupo Io ve lo dico In bocca al lupo Non ammazzate Neanche To Neanche Porco Dio Le gambe gli sparo Niente L'ho ucciso L'ho ammazzato te L'ho ammazzato No ce l'ho io l'ultimo Regà Tienilo lì Adesso Ecco Adesso Diego Tu vai dove cazzo ti pare Diego Nanni tu devi venire con me Io ti do la mia parola d'onore Che questo l'ho ucciso Se mi seguite Poi Vi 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 Oh c'è un potenziamento Se vi si dà il tomo È una lampada Ma dov'è Nanni Nanni non mi stai seguendo Nanni bro Vabbè Dai però Stavo bevendo la cosa Questi cazzo di prigionieri Hanno trovato Hanno creato un piano per fuggire E bisogna costruire l'aereo Metti qua il pezzo Nanni Costruisci Però mancano due pezzi ancora Adesso Nanni Ho bisogno di te Che vieni a fare la cosa Di prima della scossa elettrica Che ti ammazzi Poi io metto l'ultimo Tipo la trama dei incastrati Dai Ma la cassa di te Che sta fuori dalla nostra portata Vero Ma guarda Se guardi in cielo Vedi il fascio di luce E Vedi dove Non si vede Eh devi più o meno capire Che andare in una zona Determinata della mappa E Ci vai in serio Eh però mi muore Lo zombie di solitudine Poi Non posso Porco dio Schifoso Cane madonna Troie Un attimo Ciao Nanni vai Croo Fai questo Nanni Fai questo Ma che si è andato Che è possibile Ho morto regà Regà giuro su Dio Non l'ho abbandonato stavolta E si è buggato Perché siamo chiusi dentro Porca madonna Eh no regà Si è buggato il gioco Io non l'ho abbandonato Apro io Faccio io Nanni Nanni rimani vivo Per tre secondi Eh vabbè Sto andando in afterlife Oh pacca punch Porco dio Ma non posso Ma stai scherzando No regà si è buggato il gioco Io non ho fatto niente Eh Nanni siamo nella merda Cioè siamo chiusi qua dentro Non so per quale cazzo di motivo Ma siamo chiusi qua Eh pacca punch Ma non riesco Ma non riesco Non so neanche come cazzo si esce Visto che provando ad andare in afterlife Non riesco a spawnare di là Dai porco de dici Non dovete perder la calma però Oh cazzo Ma per quale cazzo Di motivo Siamo chiusi qua dentro Io non capisco Va finito il round Ah perché è partito il round Nanni quante munizioni hai Da tanto tantissimo 200 e 300 da una parte Nanni in bocca al lupo Perché mi sa che è la fine C'è vi collaccia missili Posso cominciare di sparare la testa? C'è un turbante micidiale comunque No Nanni Nanni Eh è bella Bella Se sta vaccinata la sigaretta No Stavo scrivendo il chat Cazzo la da dieci Chi è? Una malattia Vai Nanni Dai Dai Li vuoi di blocco Vabbè bro Hai trollato Hai trollato capo Hai trollato capo Ma chi ha trollato? Bro E purtroppo sto guardando le analitiche Che devo fare? Ma è l'unicione C'è anche lost Mui c'è più punti di me Ho fatto 31 E per la prossima Questo è proprio tipo di rupto